Loite ho, nilhah phat in i umnau leisun gilthu umdan ho ana seikhom ute. Hin pan tange, ana ngai uvin. I umnau leisun gil hi tho thum ahi. Atho hi abanban in sei u hite. Tho khatna, tho nunung pen. Asunggil pen chu tuisatah, agihtah, leiset kisem tila thih le thildang agih ho ana lutna aumin ahi. Hichu English pauvin Earth's Core atiuve. Hiche asunggil chu ahacha loh tengle inling aum jin ahi. Hitobang thil choplop kigomkhom chu vanthamjol a kipeija ahi. Ahin leiset hi thilpheng ahipoi. Leiset hi aluma ahi. Hijeh chun akipei tengle nisan asahna lamlam chu sun hija, asah louna lamlam chu jan ahi. Hiche thil lum chu ama kangmui orbit na kipeija ahi. Hiche akipeina lampi hin huipi huilhi asuh tengle leiset umdan asudanglam jin ahi. Asudanglam jin ahi. Anina, atho nina. Atho nina a alailung chu ananga kinong lul lul, lei chunga konin kilometer 250 a kona kilometer 500 vel a thu ahi. Hichu English pauvin mantle ham, Earth's mantle akitin ahi. Athumna, atho chungnung pen ana ngai kit ute. Achungnung pen, apo pen, ahoh chu mile 64, ahiloule kilometer 40 vel a sa songpheng lentah leiset pumpi losuh a kipha soh hel ahi. Hiche chunga chun leiset i umnau hi kilometer 3 vel a sa um kit ahi. Leiset umna lah chu mile 6 le akeh, 65 miles tobang a sa ahin, twikhanglen noi ho chu mile 5 tobang ahin, leiset noi ho chu mile 25 tobang ahi. Hichu English pauvin Earth's Crust akiti.